ol utensils bilong helpim ol hevi na wari bilong dispela community, protectim long dispela samting dispela. Intention bilong helpim ol souls. Lord Reme, Anthony Zakaria, na Bridget Chakma, Rafael Pingi, Maria Jam, Joseph Kumani. So bai God i givim malolo long ol. Bai intention em askim Lord Jisas long marimari long sik meri Margaret, kisim sik inap long 18-pela Krismas nau. Em nau long dispela taim em bai askim God long marimari long em. Narapela em askim God long marimari na hilim Danuta Bongo, i stap nau long Madang General Hospital. Na narapela intention, askim God long blesim ol pikinini stap long haus sik, long skul wok bilong ol. Na narapela tingting em long marit problem bilong Susana Koto. Askim God tu, na narapela tingting askim God long marimari na daunim hevi long tupela klen, em 10 kina offering. Askim God long marimari long Stephen Openi na famili. Narapela em prea na marimari, na God i ken marimari long hevi insait long famili, na Raymond Pitini givim gut taim long ol, em Jacinta na famili. Askim God long marimari na bel isi long ol famili bilong Markus Kiavan, long problem bilong graun. Narapela intention em famili bilong Benita Bongo, em i gat famili problem. Narapela intention bilong graun i stap long 8-pela famili o famili memba, em givim bel isi na gutpela taim long Angela Urana, na laspela em wanpela sikman em wanpela hap bodi bilong em paralais, em Benny Aki Rai. Tasol. Olgeta intentions bilong misa tude, yumi ofarim God long dispela misa. Na yumi tu gat wanpela nius i no gut. Mi autim pinis bipo long Confessio. Olsem, Papa Santu Francis, em i dai pinis hap haste apinun. Olsem na long dispela misa, yumi prea God Papa givim malolo long em, na marimari bilong God bai kam long Papa Santu, em bai kisim lait bilong God i stap oltaim. Long dispela misa, yumi prea olsem yumi selebretim nau misa bilong Ista Sande moning, misa bilong kirap bilong Jisas. Long dispela misa, yumi tingim ol intentions, wantaim intentions long dai bilong Papa Santu. Mi laik tok stori long mi. Nem bilong mi Patel Sudhir. Mi bilong India. Mi kam long PNG last year, long mun bilong August. Na mi stap olsem assistant parish priest bilong Kayan na Bosmon. Na Pater Andrew Pang, em i askim mi long kam long mekim misa bilong Ista long yupela. Olsem na mi kam na mekim dispela misa long olgeta intentions ol i laik tingim, na olgeta intentions bilong parish bilong yupela, na olgeta intention bilong famili na community na ol sumatin. Long dispela mi ofarim olgeta intentions bilong yupela, wantaim intentions bilong Papa Santu na olgeta lain laik prea long ol. Long dispela misa yumi tingim olgeta samting, na yumi prea God Papa marimari na grasia bilong em i kam long yumi olgeta. Long nem bilong Papa na bilong Pikinini na bilong Holi Spirit. Bikpela Jisas Krais i ken marimari long yupela, God i ken sori long yupela, na Holi Spirit i ken stap wantaim yupela olgeta. Tude olsem yumi selebretim kirap bilong Jisas, na yumi tingim olgeta samting God i bin wokim long laip bilong Jisas, na olsem kirap bilong Jisas tu bai helpim yumi ol manmeri bai kirap wantaim Jisas bihain long dai bilong yumi. Na olsem yumi autim pinis bilip bilong yumi long Jisas, olsem Jisas i dai, na Jisas i kirap, na Jisas bai i kam bek gen. Olsem na yumi olsem sindaun gut olsem pikinini bilong God, na yumi askim marimari bilong God long yumi, taim yumi pundaun long sin, olsem yumi ken kirap na wokabaut long rot bilong holi na bel isi. Long dispela misa, yumi autim ol sori, ol sin bilong yumi long God Papa, na yumi redi gut long mekim dispela misa. God i strong olgeta i ken marimari long yumi, na i ken tekewe ol sin bilong yumi, na i ken bringim yumi long laip bilong oltaim. bilong yu i bin kirap bek, na em i winim strong bilong indai, em i bin opim gen rot bilong nupela laip long mipela. Olsem na mipela i singsing amamas long dispela bikpela festo de bilong kirap bilong Jisas Krais, na mipela i prea bai Holi Spirit bilong yu i ken kirapim mipela tu long dispela nupela laip, na bai mipela i ken wokabaut olsem pikinini bilong lait. Mipela i askim dispela samting long nem bilong Jisas Krais, Pikinini bilong yu, em i Bikpela bilong mipela, em i stap laip na em i king wantaim yu wantaim Holi Spirit, God bilong oltaim. Rit i kam long buk bilong ol aposel. Pita i tokim ol manmeri olsem, "Yupela yet i save long olgeta samting i bin kamap long olgeta hap bilong kantri Israel. Bihain long taim Jon i bin autim tok long ol manmeri i mas kisim baptais, ol dispela samting i bin stat long distrik Galili. Yupela i save, God i bin makim Jisas bilong Nasaret, na givim Holi Spirit na bikpela strong long em. Na Jisas i go long ol ples nabaut na i helpim ol manmeri. God i stap wantaim em, na em i mekim orait gen olgeta manmeri Satan i bin bagarapim ol. Na mipela i man bilong autim tok bilong olgeta samting em i bin mekim long olgeta ples bilong mipela, Juda na long Jerusalem. Ol i hangamapim dispela man long wanpela diwai. Na long dispela pasin, ol i kilim em i dai. Tasol long de namba 3, God i kirapim em bek, na i mekim em i kamap long ai bilong ol manmeri. Tasol em i no kamap long ol Juda. Nogat. Em i kamap long mipela ol manmeri, bipo God i bin makim bilong autim tok bilong em. Na taim em i kirap bek pinis long matmat, mipela i bin kaikai na dring wantaim em. Na em i tokim mipela long autim tok long ol manmeri, na tokaut klia olsem, God i bin makim dispela man tasol, bai em i stap man bilong harim kot bilong ol manmeri i stap laip, na bilong ol manmeri i dai pinis. Olgeta profet i bin autim tok long ol samting em bai i mekim. Na ol i bin tok olsem, long nem bilong dispela man tasol, God i save lusim sin bilong olgeta manmeri i bilip long em." Dispela em i tok bilong God. Mekim lus am. Yumi amamas long dispela de bilong Bikpela. Aleluya, aleluya, aleluya. Mekim. Yumi mas tenkyu long Bikpela, long wanem, em i mekim gut long yumi, na em i laikim yumi oltaim. Ol manmeri bilong Israel i mas tok, em i laikim yumi oltaim. Bekim. ken i dai. Nogat. Bai mi stap laip. Na bai mi tokaut long ol bikpela wok God i bin mekim. Bekim. Yumi amamas long dispela de bilong Bikpela. Aleluya, aleluya, aleluya. Dispela ston ol wokman i bin rausim, em i kamap namba wan ston bilong haus. Dispela samting em i wok bilong Bikpela, na mipela i lukim em i gutpela tru. Yumi amamas long dispela de bilong Bikpela. Aleluya, aleluya, aleluya. Critical of Past, Pol i raitim long ol Kolosi. God i kirapim yupela pinis wantaim Krais, olsem na yupela i mas wok long kisim ol samting long antap. Long dispela ples antap, Krais i sindaun long sia king bilong en, long han sut bilong God. Oltaim yupela i mas tingting long ol samting bilong antap. Yupela i no ken tingting long ol samting bilong graun. Yupela i dai pinis, na laip bilong yupela i stap hait wantaim Krais, na yupela i pas long God. Krais em i as bilong laip bilong yupela. Na taim em i kamap ples klia, bai yupela tu i kamap wantaim em long bikpela lait na bilas bilong God. Dispela em i tok bilong God. Krais em i olsem sisip yumi ofam long mipela. Yumi amamas long dispela de bilong mipela. Lord i stap wantaim yupela. Harim gutnius bilong Jisas Krais Jon i raitim. Long namba wan de bilong wik, Maria bilong Makdala em i kam long matmat long moning taim tru, taim em i tudak yet, na em i lukim ston i no i stap long dua bilong matmat. Olsem na em i ran i go long Saimon Pita na long dispela arapela disaipel Jisas i bin laikim em tumas, na Maria i tokim tupela olsem, "Ol i rausim Bikpela pinis long matmat, na mipela i no save wanem hap ol i putim em." Olsem na Pita, wantaim dispela arapela disaipel, tupela i lusim ples na i go long matmat. Tupela i ran i go wantaim, tasol dispela arapela disaipel em i winim Pita na em i kamap pastaim long matmat. Em i lindaun na i lukluk i go insait long matmat, na em i lukim ol dispela gutpela laplap ol i bin karamapim bodi bilong Jisas long en. Tasol em i no i go insait. Saimon Pita i kam bihain long en na em i go insait long matmat. Na em i lukim ol laplap i stap, na em i lukim narapela laplap tu, em laplap ol i bin pasim het bilong Jisas long en. Dispela laplap i no i stap wantaim ol arapela laplap, nogat. I luk olsem wanpela man i bin raunim na putim i stap long narapela lap. Orait dispela arapela disaipel i bin kamap pastaim long matmat, em tu i go insait, na em i lukim ol dispela samting na em i bilip. Long dispela taim ol i no save gut yet long tok i stap long buk bilong God, long Jisas i mas kirap bek long matmat. Dispela em i gutnius bilong Bikpela. Dia ol brata susa bilong mi, tude yumi selebretim wanem samting? Yumi selebretim wanem samting? Ista. Yumi selebretim Ista. So mi laik bekim bilong yupela mas strong. Olsem bai mi understandim yupela harim tok bilong mi. O nogat, mi tingim yupela ol laik wok long slip. Oke. Tude yumi selebretim wanem samting? Ista. Ista. Ista minim? Yes, gutpela, mi amamas long bekim bilong yupela. So Ista minim kirap bilong Jisas Krais. So wanem dispela kirap bilong Jisas Krais? Wanem samting dispela? Yumi ol save, Jisas i karim pen na i kisim indai. Taim em i stap long matmat, hamas de? Hamas de? Tripela de. Na long Sande moning, em i kirap long matmat, na em i winim, em i kirap bek long matmat. Na yumi olgeta selebretim dispela samting wantaim bikpela, bikpela amamas. Long wanem, em namba wan festo de bilong olgeta festo de yumi gat. Kirap bilong Jisas, em i bikpela samting long yumi. Long wanem, yumi ol autim pinis long taim bilong baptais, bilip long kirap bilong Jisas, olsem em i gat strong na pawa long helpim yumi long kirap long matmat bilong yumi. Em i gat pawa na strong long helpim yumi long winim matmat tu. Olsem na yumi selebretim dispela festo de wantaim bikpela amamas. Yumi ol save, yumi no stap planti taim long dispela graun. Yumi ol luksave pinis, yumi stap liklik taim tasol long dispela graun, olsem Kwangaa o Madang o Papua Niugini a long wol. Tasol liklik taim tasol yumi stap, 10pela yia, 100, 20pela, 50pela, most 80pela yia bai yumi stap, na bihain yumi ol go long paia, sit bilong paia. Yumi ol bai kamap olsem sit bilong paia. Yumi ol bai go long matmat. Tasol yumi no bilip manmeri bilong pret, nogat. Yumi no manmeri bilong gat tupela tingting, nogat. Long wanem, yumi olgeta autim pinis bilip bilong yumi long Jisas, olsem Jisas em i winim pinis matmat, yumi tu bai wan de winim matmat, na yumi stap wantaim Papa na Pikinini na Holi Spirit, na olgeta samtu yumi bai stap wantaim ol long heven, na yumi wok long adorim, na yumi bai wok long beten, yumi bai wok long mekim kain kain gutpela wok long wantaim olgeta manmeri bilong heven. Yupela, dispela em i bilip bilong yumi. Yupela ol wanbel a? Yes. So long dispela Festo De, kirap bilong Jisas, wanem samting Jisas i mekim long taim em i kirap long matmat? Wanem samting Jisas i mekim, sampela arapela samting long taim em i winim matmat, yumi harim pastaim na bihain yumi lainim sampela samting yumi ken kisim long kirap bilong Jisas. Jisas Krais em i mekim planti samting gutpela taim em i kirap long matmat. Na tasol namel long ol mi laik tokim long yupela tupela samting. Tupela samting. Namba wan, laik bilong tulait. Laik bilong tulait. Na namba tu, laik bilong nupela laik. Namba wan, laik bilong tulait. Na namba tu, pasin bilong nupela laik. Wanem dis tupela samting Jisas i bin wokim pinis? Namba wan, em i kisim tulait taim em i kirap long matmat. Olgeta hetman, ol Farisi na olgeta Sadyusi, ol i tingim, mipela mas putim Jisas long dai. Nilim em, nilim em, nilim em. Ol i bin bikmaus taim ol i laik givim long han bilong Pailat. Tasol ol i tingim ol i winim pinis long putim Jisas long dai. Na tudak ol i tingim tudak i karamapim Jisas long matmat. Na tasol olgeta bilip manmeri long taim bilong Jisas, ol i sori long Jisas, sampela samting i kamap long em. Na taim dispela taim ol bilip manmeri i stap long sori, na dispela hetman bilong komuniti na ol Farisi na ol saveman bilong lo, ol i amamas tru, nogut tru, long dai bilong Jisas. Tasol dispela amamas bilong ol, em i no stap longpela taim. Em i stap liklik taim tasol. Bihain tripela de, em i kamap long tulait. Em i winim tudak na em i kamap long tulait. Em dispela samting Jisas i bin wok long taim em i kirap. Na namba tu, nupela laik. Jisas i kisim nupela laik. Wanem dispela samting? Jisas taim em i stap long dispela graun, olsem man, olsem yumi, Jisas i gat bodi, em i save pilim pen na kain kain hevi, olsem yumi save kisim. Dispela bodi bilong Jisas i save kisim dai, olsem yumi bai dai sampela taim bihain. Na taim Jisas em winim kirap, em winim matmat, em i kisim nupela laik. Nupela laik, wanem samting? Nupela laik, dispela bodi taim Jisas i winim matmat, em i kirap long matmat, dispela nupela bodi na nupela laik Jisas i kisim, dispela bodi i no save pen na hevi. Em i no save dai gen. Olsem, Jisas i kirap long matmat, na em bai i stap oltaim oltaim. No pen na no hevi bai bagarapim em na bodi bilong en. Dispela em nupela laip Jisas i bin kisim bihain long dai bilong en, bihain long kirap bilong en. Na dispela tupela samting yupela klia. Yupela olgeta klia, tupela samting mi bin autim. Wanpela, tulait, na arapela, nupela laip. Na long dispela samting, nau yumi selebretim Ista, yumi save mekim planti amamas na planti kain kain mak long soim amamas bilong yumi. Na olsem yumi soim, yumi mas kisim sampela samting long dispela tupela samting. Na namba wan, yumi tu mas stap long tulait. Wanem dispela tulait? Minim, sapos yumi laik stap long tulait, yumi mas lusim tudak. Yupela i save ya, husat i bosman bilong tudak? Husat? Husat? Satan. Na yumi laik lusim dispela pasin bilong tudak, minim, wanem samting yumi mas lusim? Wanem samting pasin bilong tudak? Wanem? Sin. Yupela ken autim sampela samting pasin bilong tudak. Wanem samting? Stil, na giaman, na tok baksait na autim strong. Yau bilong mi pas, mi no ken harim gut. Autim strong. Wanem samting pasin bilong tudak? Wanem? Mangalim samting bilong arapela man, gutpela. Na pasin bilong tudak? Sakim tok bilong papa mama. Oke, olgeta sampela planti samting yupela les long autim. Bai mi autim, no wari. Sampela pasin bilong tudak, olsem yumi sampela lain i autim, stil, tok baksait, mangal, sakim tok, na arapela samting tu, kilim, na no, kilim, na pasin bilong pamuk, na kros, bikhet, olgeta samting bilong pasin bilong tudak. Sapos yumi mekim ol kain kain sin, minim yumi olgeta wokboi nating bilong Satan. Na yupela taim dispela Festo De, em mas helpim yumi i kam long tulait. Minim, olgeta samting yumi mekim long lait, bikos long tudak yumi save mekim kain kain pasin nogut, long wanem, yumi no laik arapela na arapela i ken lukluk na olgeta samting bai i kamap ples klia. Em tru a? Ya. Nau sampela samting pasin bilong tulait, wanem yumi ken mekim? Wanem samting pasin bilong tulait? Planti tok, but mi no inap harim. Tok strong. Daun pasin. Fogim pasin, laik pasin. Helpim narapela. Beten na kam long lotu na wok marimari gutpela na tok sori na pasin bilong harim tok, a? Harim tok na Ya, planti samting i stap. Pasin bilong tulait. Dis olgeta samting yumi mas bihainim. Sapos yumi selebretim dispela festival, em minim sampela samting mas kamap. Na bihain, namba 2, Jisas i kisim nupela laip. Na yumi olgeta manmeri i save pundaun long sin planti taim. Yumi olgeta i gat olpela laip bilong sin. Tasol dispela festival de bilong Ista, kirap bilong Jisas, em mas helpim yumi long kisim nupela laip. Minim, yumi mas larim o lusim pasin olpela laip bilong sin, na yumi mas holim pas nupela laip o laip pasin bilong holi. Sapos distupela yumi no inap kisim, yumi no inap lainim long kirap bilong Jisas, planti taim yumi inap selebretim Ista, yumi stap olsem yumi manmeri bipo. Sampela senis i no kamap insait long laip bilong yumi, insait long famili bilong yumi, insait long komuniti bilong yumi, na insait long olgeta samting yumi save mekim, dispela festival de yumi selebretim long ausait tasol, insait em bai stap olsem Satan bai kamap bosman bilong yumi. Nogat, Satan, taim yumi lusim dispela olpela laip na pasin bilong tudak, Satan i no inap bosim yumi. Tasol Krais kamap king long laip bilong yumi, na kirap bilong Jisas bai helpim yumi wan de long winim matmat bilong yumi. Dispela em klia long yupela olgeta? Yes, long dispela festival de, yumi kisim dispela samting long kamap olsem yumi kisim, yumi lainim long Jisas na bihainim olsem yumi mas lainim, mekim ol kain kain pasin bilong tulait, na yumi mas kisim nupela laip olsem yumi save mekim wok marimari na bete na laikim ol arapela na fogivim na olgeta kain kain wok bilong God yumi mas soim long rot bilong tingting, toktok na pasin bilong yumi. Yupela laik mekim a, o les long mekim a? Les long mekim a? Wanem? Yupela laik mekim. Mi tu laik mekim. So yumi olgeta laik mekim. Yumi askim God Papa long helpim long dispela misa, long kamap gutpela, trupela pikinini bilong em, olsem em bai helpim yumi taim yumi pundaun long sin na kirap bek long sin na kisim nupela laip na pasin bilong tulait. God i ken blesim yumi olgeta. Nau yumi olgeta sanap na autim bilip bilong yumi. Mi bilip long God wanpela tasol, God Papa i strong. Em i mekim kamap heven na graun. Ol brata susa, yumi amamas long Jisas i kirap pinis long indai, em i givim namba wan ofa long God Papa. Na Papa i belgut gen long yumi, nau yumi askim God Papa, helpim olgeta Kristen manmeri, bai ol i ken i stap oltaim wantaim Jisas, na ol i ken laikim yu tru, ol i ken mekim gut long ol arapela manmeri. Long dispela mipela i prea na sing. Givim bel isi bilong Jisas Krais long olgeta lida bilong dispela graun, bai ol i stretim gut ol wari i stap namel long ol kantri bilong ol. Long dispela yumi prea na sing. God Papa, mipela i askim yu long givim malolo long Papa Santu Francis, olsem em bai i stap wantaim yu oltaim. Long dispela yumi prea na sing. God Papa, mipela i ofaim olgeta intentions bilong dispela parishioner husat i laik ofaim dispela misa long intentions bilong ol, olsem yu save ol wari na hevi bilong ol, yu stap wantaim ol na givim olgeta samting ol i nidim. Long dispela yumi prea na sing. Sapos yupela gat sampela prea, yupela ken autim strong. Mi prea long God Papa, blessim olgeta bai mekim nau long Committee of Church Welfare Association, ol redi nau na yusim olgeta, ol dispela marimari, na kamap long next Sunday, em bai ol blessing kamap in. Long olsem na prea na sing. Yumi prea, Papa God, blessim na strongim ol PPK, ol sios woka bilong Tuama Parish, bai ol i ken wokim wantaim na kamapim gutpela sidaun long olgeta komuniti bilong ol. Long dispela yumi prea na sing. Yumi prea. God Papa, yu laikim ofa bilong Pikinini bilong yu, Jisas Krais, na yu kirapim em long nupela laip i stap gut oltaim. Helpim mipela i bihainim Jisas tru hia long graun, bai mipela tu i ken amamas oltaim wantaim em. Mipela i prea long nem bilong Krais, em i Bikpela bilong mipela. Amen. Unai go long yu, God bilong heven na graun, yu save givim ol gutpela samting long mipela, na mipela i bringim long yu dispela bret i kamap long graun na long wok bilong ol manmeri, bai i kamap bret bilong givim laip long mipela. Unai go long yu, God bilong heven na graun, yu save givim ol gutpela samting long mipela. Na mipela i bringim long yu dispela wain i kamap long rop wain na long wok bilong ol manmeri, bai i kamap dring bilong givim laip long mipela. Di ol brata susa, yupela i prea bai God Papa i strong olgeta i ken laikim dispela ofa bilong mi na bilong yupela. God Papa, mipela i amamas long givim yu dispela ofa long festo de bilong Ista. Dispela ofa i ken mekim sios bilong yu i kamap nupela na i kamap strong, long nem bilong Krais, em i Bikpela bilong mipela. Lord i stap wantaim yupela. Litimapim hat bilong yupela. Yumi tenkyu God, i Lord bilong yumi. Tru, i gutpela na i stret, oltaim na long olgeta ples mipela i tenkim yu, God Papa i strong olgeta, na yu stap oltaim. Yes, givim tenkyu long yu, em i wok bilong mipela, na i oraitim mipela. Tasol moa yet, long dispela de, long wanem Jisas i ofaim em yet, na em i dai olsem lam bilong Pasova. Em yet i lam tru i tekewe ol sin bilong olgeta manmeri. Long indai bilong em, em i brukim strong bilong indai bilong mipela. Long kirap bilong em, em i givim nupela laip long mipela. Nau mipela i wantaim olgeta manmeri bilong graun, mipela i pulap long bikpela amamas tru, na mipela i tokaut, Jisas i kirap pinis long indai. Olsem na wantaim ol ensel na ol santu, mipela i givim tenkyu na ona long yu, na mipela i sing. Tru tumas, God yu holi, yu Papa bilong olgeta samting yu holi. Olsem na mipela i kamap long pes bilong yu, na wantaim sios bilong yu long olgeta hap bilong graun. Mipela i singsing amamas long dispela Sande, em i namba 1 de bilong wik. Long Ista Sande moning, Krais i bin kirap bek long matmat, na yu litimapim em na givim biknem long em long rait han bilong yu. Mipela i askim yu long Spirit bilong yu, mekim holi dispela bret, bai tupela i kamap bodi na blut bilong Jisas Krais, em i Bikpela bilong mipela. Taim Jisas i laik karim pen, em i kisim bret, em i tenkim yu, em i brukim bret, em i givim long ol disaipel bilong en, na em i tok, "Yupela olgeta kisim na kaikai long en. Dispela em i bodi bilong mi, bai mi givim bilong oraitim yupela." Na long wankain pasin, taim ol i kaikai pinis, Jisas i kisim kap, em i tenkim yu gen, em i givim kap long ol disaipel bilong en, na em i tok, "Yupela olgeta kisim na dring long en. Dispela em i kap bilong blut bilong mi, em i blut bilong nupela kontrak i stap oltaim. Dispela blut bai i lus bilong tekewe sin bilong yupela na bilong planti manmeri. Yupela mekim olsem bilong tingim mi gen." Nau yumi autim bilip bilong yumi. Yes, Papa, Jisas i dai na em i kirap bek, nau mipela i tingim em, olsem na mipela i ofaim long yu dispela bret i givim laip, na dispela kap i oraitim mipela. Mipela i tenkim yu, yu bungim mipela hia long ai bilong yu, bilong mekim dispela misa. Mipela i kisim bodi na blut bilong Jisas Krais, na mipela i prea bai Holi Spirit i ken mekim mipela olgeta i kamap wan. God Papa, tingim sios bilong yu long olgeta hap bilong graun, mekim mipela i kamap wan famili tru, wantaim Archbishop Anton Bal na olgeta wanwok bilong ol. God Papa, tingim Papa Santu Francis, yu singautim em pinis i kam long yu. Long baptais em i bin dai long sin wantaim Krais, mekim em i kirap wantaim Krais long laip bilong oltaim. Tingim tu ol brata susa bilong mipela i dai pinis, na ol arapela manmeri i dai bipo, na i wet long kirap bek, bringim ol i go i stap wantaim yu. God Papa, mipela i tingim olgeta bilip manmeri i laik ofaim wantaim intentions bilong ol long dispela misa. Blesim olgeta wantaim gutpela bodi na sol na olgeta intentions olsem ol i laik tingim long dispela misa. Mipela i askim yu, Papa, marimari long mipela tu, Bai wantaim Santu Maria Virgo i mama bilong God, wantaim Santu Josep man bilong en, wantaim ol aposel na olgeta santu, mipela i ken bung long laip bilong oltaim, na adorim na litimapim nem bilong yu, long Jisas Krais, em i Pikinini bilong yu. Dispela Jisas Krais, long wok bilong Holi Spirit, em tasol i rot bilong givim ona na biknem long yu God Papa, nau na oltaim. Tru God, em i Papa bilong yumi, na yumi olgeta pikinini bilong em. Nau yumi prea olsem Jisas yet i skulim yumi. God Papa, mipela i prea, tekewe olgeta samting nogut long mipela, givim gutpela taim long mipela na helpim mipela long marimari bilong yu, bai mipela inap long abrusim sin na bai no gat samting i ken mekim mipela i pret na paulim tingting bilong mipela. Olsem bai mipela i ken amamas na wetim kam bek bilong Jisas Krais, em i Ridima bilong mipela. Bikpela Jisas Krais, bipo yu tok long ol aposel bilong yu, bel isi i stap wantaim yupela. Yes, gutpela taim bilong mi, mi givim long yupela. Mipela i tingim dispela tok bilong yu, na mipela i prea, Jisas, marimari long mipela. Yu no ken tingim ol sin bilong mipela, tingim tasol bilip bilong sios bilong yu. Givim gutpela taim bilong yu long mipela, na mekim mipela i kamap wanbel tru. Yu Bikpela bilong mipela, nau na oltaim. Gutpela taim bilong Lord i stap oltaim wantaim yupela. Yumi givim mak bilong bel isi long ol brata susa. Dispela em i Jisas Krais, Lam bilong God, em i tekewe ol sin bilong olgeta manmeri. Ol manmeri God i singautim ol long kaikai bilong en, em ol i ken amamas. Bodi na blut bilong Jisas Krais i ken bringim yumi long laip bilong oltaim. Amen. Yumi prea. God Papa, mipela pipel bilong yu i kamap nupela gen long indai na kirap bilong Jisas Pikinini bilong yu. Was gut long mipela oltaim, bai mipela i ken amamas long kirap long laip i stap gut oltaim. Mipela i prea long nem bilong Krais, em i Bikpela bilong mipela. Amen. Yupela i gat sampela pauk save? Sios lida, yupela gat sampela tok save, nogat? Yumi ol sindaun na harim tok save. Peace long yupela olgeta. Mipela i givim tripela bikpela han long assistant priest long Kaiam na Bosmon, Father Sudhir. Sudhir. So yumi tripela bikpela han long mekim planti stap long Easter wantaim yumi, so yumi pasim tripela bikpela han. One, two, three. Na narapela mi tok tenkyu long yupela olgeta i kam long nau long mekim dispela Easter samting Misa long singim long olgeta hap long graun i go wantaim. So tenkyu Father, long kam na mekim dispela Misa wantaim. Na wantaim yupela olgeta, so yumi go olsem wanpela famili, yumi pasim tripela bikpela han. One, two, three. So mi wantaim narapela toktok save, tasol i chairman bilong ples stap long taun. So long kisim ples bilong em, na tasol vice bilong em i tok orait long mi long mi sanap na mi tok save. So long Ofa bilong las Sande wantaim mi no bisi, tasol tok tenkyu long Father, hau em i kam, em kisim hat sik long kam antap long em long lukim mipela. Na i stap wantaim mipela, so i bagarap long rot, so stil em mas kam inap kamap long hia long nait. Na em kam wantaim mi, em stap wantaim mipela nau na. So nau bai mi go bek long nogat. Ya, Father bai go daun bek nau. So yu mas tok tenkyu long em kam, i stap wantaim mipela nau. So em no bai tok save. Tok save. Tok save, so tenkyu for that. Mi laik tok Happy Easter long yupela olgeta. Happy Easter. Tenkyu, yumi ol tenkim God long olgeta gutpela samting yumi kisim long han bilong Bikpela. Na olsem mi tok stori bilong mi pinis, na yumi tu tok tenkyu Archbishop Anton Bal long givim dispela taim long kam long Konga, wantaim Father Andrew Kang, caretaker bilong Konga Parish. So yumi ken tok tenkyu Archbishop na Father Andrew bai paitim ol han bilong yumi. Taim yupela paitim, paitim isi isi. Nogut kapa bai pundaun long graun. Oke, yumi ol paitim han, tripela han. One. Oke, em gutpela. Narapela samting, mi laik tok tenkyu long Sios Leader Philip, na Station Manager Basil, na Communion Minister Lawrence, na arapela Vincent, na olgeta PPK member Alois, PPK chairman, olgeta PPK member, na leader bilong Sios. Mi laik tok tenkyu, bikos em hatpela ol i mekim dispela de, mekim gutpela celebration bilong Easter. Olsem ol i mekim planti kain kain tok save wok long mekim dispela de kamap i gutpela. So yumi ol tok tenkyu long ol, na yumi paitim tripela han long ol. Oke, tenkyu stret. Dispela tasol, na bihain long misa, bai mi go bek long Daket, na long Daket long Bosmon. So yupela prea, asde mipela kisim planti bagarap, taim mipela bin wok long kam long Konga Parish, bikpela ren i wasim wanpela aua i go nabaut, na Mipela i pas long Jumbar, 3-pela aua mipela stap, taim mipela kam long Kwanga Parish. Na nait long 9 o'clock tasol, olgeta sampela lain ol i kam wantaim mi, mipela ol kam long Kwanga Parish. So olsem, mipela, God em gutpela tru, em i mekim olgeta samting bilong em i kamap. Mipela sampela lain tu, ol lain bilong Jumbar, ol i helpim long kam long Kwanga Parish. Mi laik tok tenkyu long ol, wantaim ol lain i kam wantaim mi, wantaim PPK chairman bilong Bosmont Parish, Jack, em i stap namel long yumi, na katekis, na communion minister, Hugo, em i kam wantaim mi, na youth coordinator, Edmund, mi laik tok tenkyu em, na wanpela arapela, hempela man, Olfi, fopela i kam wantaim mi, na tripela lain bilong Jumbar. So mi laik tok tenkyu long ol, na mi also amamas tude lukim planti pikinini, papa mama, na tisa, olgeta stap. Em bikpela, bikpela haus lotu tru. So mi amamas olgeta, olgeta haus lotu i klostu pinis wantaim ol bilip manmeri. Mi amamas tru long lukim yupela olgeta planti manmeri i stap long hia na autim bilip long Bikpela Jisas Krais na kisim, mekim gutpela konfesio. Mi, taim Father Andrew askim mi, "Father Sudhir, inap yu go long Kwanga Parish na harim konfesio na mekim misa bilong Ista?" Em i askim mi tok, "Father, mi inap go long mekim misa tasol. Mi no inap go long harim konfesio." Mi bekim olsem. Long wanem mi toktok wantaim em, "Father, taim sapos mi sindaun, em bai go 2 aua, 3 aua, o 4 aua nabaut. Bikos long wanem planti bilip manmeri bai stap." Olsem na mi les long sindaun long konfesio. Taim mi kam, mi tingim, mi tanim bel, mi tingim, o mi no mekim misa tasol, mi mas sindaun long konfesio, olsem mi tingim, na mi sindaun, na planti lain i mekim gutpela konfesio. Mi amamas tru, planti sumatin tru mekim gutpela konfesio. Mi amamas long lukim olgeta samting. Tasol mi gat liklik wari tasol. Wanem, taim em laik bilong mi. Sapos arapela father kam, em bai senis laik bilong em. Olsem na taim yupela mekim konfesio, ol lain ken stap insait long haus lotu, beten korona na kisim taim long stap wantaim Jisas na sindaun long haus lotu na stap. Sapos father em harim, em wok long harim konfesio, yupela no ken go nabaut nabaut na toktok, sampela taim tok bung bilong yumi planti taim stap baksait tok bilong ol arapela, bilong ol arapela. So yumi ken abrusim dispela taim, na taim bilong God yumi mas givim long God, taim bilong famili, long taim bilong famili mas go, na taim bilong skul, mas taim bilong skul mas go, na taim bilong helpim haus lotu mas go long haus lotu. Olsem na yupela ken mekim dispela. Yupela ol wanbel wantaim ya, yupela les long harim mi? Oke, gutpela. Sapos arapela taim sampela father mas kam, em mas lukim olgeta lain stap insait beten korona na wok long prea kain kain Divine Mercy, sampela sampela prea, olsem em bai amamas long lukim yupela. So dispela tasol mi gat liklik wari long yupela. Olgeta samting, liturgy, singsing, ol rit, ol even minister, communion minister, olgeta hetman bilong haus lotu tu ol mekim kain kain gutpela wok. Mi amamas, ol tisa tu, mi tok tenkyu long mekim dispela. Yupela ken helpim ol bilip manmeri kisim tok bilong God na bihainim tok bilong God. Olsem tude yumi laik bihainim pasin bilong tulait na kamap nupela manmeri. So olsem yumi kisim dispela tupela tingting, Jisas i laik skulim yumi na yumi stap trupela pikinini bilong em. Em orait, a? Ya, nau yumi ol sanap na kisim bikpela blesing bilong Bikpela. Lord i stap wantaim yupela. Daunim het bilong yupela na beten i stap. God i strong olgeta i ken blesim yupela long dispela bikpela pesta de bilong Ista, na em i ken was long yupela, bai yupela inap stap gut, na bai yupela i no ken pundaun long sin. God Papa i bin kisim bek yumi long kirap bilong Jisas Pikinini bilong em, em i ken inapim olgeta promis bilong em, na em i ken givim laip bilong oltaim long yupela. Pastaim yupela i bin krai sori long Jisas i karim pen na i dai long diwai kros, tasol nau yupela i amamas long kirap bilong em. Dispela Krais i ken singautim yupela long bikpela bung bilong em, bai yupela i ken amamas wantaim em oltaim oltaim. Na blesing bilong God i strong olgeta, bikpela blesing bilong Papa, na bilong Pikinini, na bilong Holi Spirit i ken kam daun long yupela, na i ken i stap wantaim yupela nau na oltaim. Mi save pinis, yupela i go, Haleluya, haleluya. Wi tenkyu God. Haleluya, haleluya.